Dicen que el oro español brillaba tanto, que los dioses mismos lo envidiaban. Pero nadie sabía que ese brillo tenía un precio. Un precio pagado con sangre, con silencio, y con maldiciones que aún resuenan bajo las aguas del Atlántico. Cada moneda, cada joya, cada lingote, cargaba un secreto tan oscuro, que los conquistadores jamás se atrevieron a confesarlo. El imperio de España se levantó sobre montañas de oro, pero también sobre las ruinas de almas que jamás descansaron. Y aunque siglos han pasado, dicen que ese oro aún susurra, esperando a quien se atreva a tocarlo. Porque el verdadero poder del imperio nunca estuvo en sus reyes, sino en la maldición que los hizo eternos. Dicen que todo comenzó en las profundidades del Nuevo Mundo. Cuando los conquistadores españoles cruzaron el océano, no buscaban solo tierras o gloria. Buscaban oro, el metal que brillaba como el sol, el símbolo de los dioses. En las antiguas ciudades de los pueblos andinos, hallaron templos cubiertos de láminas doradas, esculturas que parecían vivas bajo la luz del amanecer. Los sacerdotes indígenas les advirtieron: aquel oro no era simple riqueza, era sagrado, pertenecía a los espíritus de la tierra, al fuego que daba vida a los hombres. Pero los conquistadores no escucharon. Fundieron los templos, arrancaron las joyas, destruyeron lo que no podían llevar. Y entonces, algo cambió. Las noches se volvieron más frías. Los ríos se tiñeron de un color rojizo. Algunos soldados comenzaron a tener visiones, decían ver sombras moviéndose entre las minas, escuchar voces que murmuraban sus nombres. Los sacerdotes intentaron bendecir el oro, pero el fuego de las hogueras no ardía igual. El brillo del metal ya no era dorado, era oscuro, profundo, casi vivo. Dicen que la primera maldición nació aquella noche, que cuando el oro fue embarcado hacia España, un silencio sobrenatural cubrió el puerto. Los hombres sabían que llevaban más que tesoros. Llevaban el peso de un pecado que ni el tiempo podría borrar. Desde ese momento, cada barco, cada moneda, cada joya cargó con un fragmento de esa oscuridad. Y aunque el imperio creció, también creció la sombra que lo perseguía. Porque el oro español nunca fue solo oro. Fue la promesa de un poder que jamás debió pertenecer a los hombres. Bajo las montañas del Perú y las sombras de México, nació el verdadero corazón del imperio. Un corazón hecho de piedra, sudor y muerte. Miles de hombres fueron arrastrados a las minas. No tenían nombre, solo números marcados en tablillas. Bajaban con antorchas en las manos y miedo en los ojos, sabiendo que quizá no volverían a ver la luz del día. El aire dentro de las minas era espeso, cargado de polvo y de un silencio que dolía. Cada golpe del pico resonaba como un lamento. Y entre los túneles oscuros, decían que el oro respiraba. A veces, cuando todo quedaba en calma, se escuchaban susurros entre las paredes. Algunos juraban oír voces en lenguas desconocidas, oraciones antiguas que pedían misericordia. El oro no quería ser tocado. No quería ser arrancado de la tierra. Los supervisores españoles decían que eran delirios del cansancio. Pero noche tras noche, los hombres desaparecían sin dejar rastro. Solo quedaban sus herramientas, cubiertas de un polvo dorado que parecía brillar en la oscuridad. Cuando un sacerdote fue enviado a bendecir el lugar, la cruz que levantó se quebró en su mano. El oro comenzó a derretirse solo, como si ardiera desde adentro. El miedo se apoderó de todos. Y aún así, siguieron excavando, porque la corona exigía más. Aquel oro maldito siguió fluyendo hacia el imperio, gota a gota, alma por alma. Cada lingote cargaba un suspiro, un grito ahogado, una vida perdida. Dicen que en las noches más silenciosas, si acercas el oído a una moneda española antigua, aún puedes escuchar el eco de esas minas. El sonido del sufrimiento, que dio forma a la gloria de un imperio. España, el reino donde el oro tocó el cielo. Las iglesias se cubrieron de adornos brillantes, las coronas reflejaban la luz del sol y las calles de Sevilla parecían caminos de fuego dorado. El sonido de las campanas se mezclaba con el de las monedas, y el pueblo creía que Dios mismo bendecía al imperio. Pero nadie veía lo que ocurría detrás del resplandor.
El oro traía consigo una sombra, una que crecía silenciosa en los rincones del poder. Los barcos que partían desde América llegaban cargados de tesoros imposibles, pero cada vez más hombres enfermaban en el viaje. Marineros que juraban escuchar susurros entre las olas, cofres que se movían solos en la bodega, monedas que parecían palpitar como si tuvieran vida propia. En los palacios, los nobles comenzaban a enloquecer. Veían figuras doradas moverse entre los espejos, sombras con ojos brillantes observándolos mientras dormían. Algunos decían que el oro los estaba vigilando, que los espíritus de los hombres que murieron en las minas los seguían, reclamando lo que era suyo. Aún así, el imperio siguió creciendo. Más conquistas, más barcos, más riqueza. España se volvió el corazón del mundo, pero un corazón envenenado. Porque cuanto más brillaba el oro, más se apagaban las almas. Y pronto, lo que había comenzado como gloria, se convirtió en maldición. Los cronistas de la época lo escribieron con temor. El oro español resplandece demasiado, y la luz que irradia no es divina, sino infernal. Así nació la duda, la locura y el principio del fin. El imperio seguía brillando, pero ya nadie sabía si aquel brillo era vida o advertencia. Dicen que el océano se tragó más oro del que jamás llegó a España. Flotas enteras desaparecieron sin dejar rastro bajo las aguas del Atlántico. El mar se volvió su tumba y su guardián. Cada barco llevaba toneladas de lingotes y monedas arrancadas de la tierra del Nuevo Mundo. Los marineros partían con esperanza, pero el silencio del mar los recibía con miedo. Las noches eran largas, las olas golpeaban sin ritmo y en medio de la niebla se escuchaban voces que no pertenecían a este mundo. Algunos capitanes aseguraban ver luces doradas moverse bajo el agua como si el oro aún respirara allá abajo. Otros hablaban de sombras enormes que seguían a los barcos sin dejarlos escapar. Las brújulas giraban solas, los mapas se borraban con la humedad y la tripulación comenzaba a perder la razón. Los que lograron volver contaban historias que nadie quiso creer. Decían que el oro se movía dentro de los cofres, que el metal ardía en la oscuridad y que una fuerza invisible los empujaba al fondo del mar. Intentaron callar esas voces, pero el océano recordaba cada alma perdida. Hoy los buzos que se atreven a buscar esos restos cuentan que el agua se enfría cuando se acercan. El sonido del metal resuena en la distancia como si algo los observara desde el abismo. Y aunque siglos han pasado, el mar sigue guardando ese tesoro prohibido. Un oro que nunca quiso regresar. Un oro que eligió dormir para siempre bajo las sombras del Atlántico. El oro que una vez salió de las minas no tardó en cambiar de manos. Pasó por palacios y templos, por guerras y revoluciones. Se convirtió en moneda, en joya, en símbolo de poder. Pero en cada forma siguió siendo el mismo. El oro maldito de España. Los que lo poseyeron sintieron su peso más allá de la riqueza. Reyes que perdieron sus coronas, banqueros que vieron su fortuna desvanecerse, familias enteras marcadas por tragedias sin explicación. El oro parecía buscar nuevos dueños solo para destruirlos después. Dicen que no puede ser destruido porque no está hecho solo de metal. Está hecho de sangre, de sacrificio y de sufrimiento. Cada lingote guarda un suspiro atrapado, cada moneda una lágrima de los que murieron por extraerla. A través de los siglos el oro viajó de un país a otro. Algunos intentaron fundirlo, otros lo escondieron bajo tierra. Pero siempre regresa. Es como si tuviera memoria, como si reconociera las almas que alguna vez lo tocaron. En Europa se cuentan historias de monedas que reaparecen en lugares imposibles. En América hay quienes afirman que ciertos objetos dorados traen desgracia a quien los encuentra. Y cada historia termina igual, con la misma sensación de que algo invisible sigue observando. El tiempo no borró la maldición, solo la hizo más silenciosa, más paciente, más astuta. Hoy sigue moviéndose entre nosotros en forma de joya, de reliquia, de trofeo. Y aunque pocos lo saben, el oro maldito aún respira, esperando el momento de reclamar lo que siempre fue suyo. Siglos han pasado y sin embargo el oro español sigue brillando igual. En museos, en bóvedas, en templos olvidados, el reflejo sigue siendo el mismo. Profundo, intenso, casi vivo. Los historiadores hablan de comercio, de conquistas, de poder. Pero nadie puede explicar por qué ese oro nunca pierde su luz.
Algunos dicen que en su brillo aún respira la energía de miles de almas que jamás encontraron descanso. Cada vez que una pieza de ese oro es exhibida, una sombra parece recorrer el lugar. Los vigilantes sienten frío aún bajo las luces, los visitantes escuchan ecos lejanos. Es como si algo antiguo aún vigilara desde dentro del metal. En ciertos palacios europeos, los coleccionistas más viejos aseguran que por las noches el oro murmura. Dicen que no se puede dormir cerca de él, que cada resplandor trae consigo el peso de todo lo que costó obtenerlo. Quizás el verdadero imperio de España nunca cayó. Quizás solo cambió de forma. Ya no reina con espadas ni banderas. Reina en silencio, en el deseo, en la codicia que sigue moviendo al mundo. Y cada vez que un hombre toca el oro, cada vez que lo desea, la maldición despierta un poco más. Porque hay cosas que nunca mueren. Solo esperan en la oscuridad para volver a brillar. Si quieres descubrir más historias ocultas y misterios olvidados, no olvides seguir conectado con Eterna Channel, donde el pasado nunca duerme, y las sombras siempre tienen algo que contar.